mi khou hei bam mak khe, ringcthau kan the. Meic Nac Mpouh ta paapmei baanc khou tii pat puni, cross khou swluai puni, kumna zaeng neih thumh nungc ringcthau dat puni, twna kamei Galili khou bammei dau nangniw khou salou kanmei tei ningtow o. Asei Resurrection Sunday service tuang chuzaenghmei khatni neihlamei tei meic guayna khou naimei sw padiu. Kumna kalulung tuang swna guang bammei RCF tuang members kathui khatni asei tuang timei hei reyliangmei swna mi tuang fellowship khou taw guanglouna bammei kathuina tia Khrista zanc khou rui riuloupui tuang e. Kumna asei guang bammei aniu pang khou thowkumhmei, aniu pum khou swnu nalianmei naina guang bammei nai puni nuh e. Ramh mak ge tu thei aniu tuang lungning puatrit naina, lungning bakna, lungning kabiuna guang bammei nai khatni nuh e. Mi tana ramh nga aniu bumaengh khou tarina guang bammei kathui zu nai khatni nuh the. Hei guayna ruc khou Jisu Khrista ruina aniu paap khang theina ringcthau dat katmei khatni aniu ta thuak palou khang guang dat nimeipu Jisu Khrista zanc khou ruina aniu khang healing lou tawmei tuang service sw padiu twmei hei meic guayna khou kumna kariaklou pi tuang the. Kumna aniu tuang service schedule tu kumna highlight swlou ni e. Zayloumei tei kumna dinglouna bammei, ai lu gaychangliu kamei rui zaylou puni. Kumna asei tuang gospel tuang message tei aniu tuang chakhwang swmei pastor Pou T. Juda Pamei kamei ruina kumna laalou puni. Program ta kumna duina kha salou ni e, thuanc huaymei ganv ta laalou puni, praise and worship team ruina mi ta luailou puni, tu thei aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei ruina riuloumei khatni huayneymei ganv ta laalou puni. Kumna mi tang ta luai kani, tu thei worship team ruina tiipatmei khang ganv khang kaniw ruina zaylou dat puni. Kumlana tiipatmei tuang ravsuai khang tei Pou Meizalung Guanmei kamei ruina kumna laalou puni. Kumna mi ta luai kani, tu thei music class tuang team ruina kaniw tuang presentation akhat nai dat puni. Kumna luailou kani, tu thei mathangc khou Sunday school department ruina kaniw tuang alau nunc tuang lamlu lialoumei ganv ta kumna nai dat puni. Kumna mi tang tei nuh gaymei lu male voice kaniw ruina kumna present swlou dat puni. Pou Panmei Lan Panmei kamei ruina Bible pamei ganv ta laalou puni. Kum kani tu thei aniu tuang pari pou ruina gaychamv diloumei ganv ta kumna laalou dat puni the. Mi tang ta luai kani, tu thei tithaymei ganv nai puni. Kumlana piang patmei lu khang worship team rui zaylou dat lana nimloumei tuang ravsuai ta pastor rui laalou dat e, tu aniu tuang service ta kumna luailou khang sw puni. Kumna kaganv rui tatna bammei theilayna aniu tuang mathangc tuang duan hei takai khang sw di kho. Aniu Ravguangc ta chakhwang swna aniu pi bum kailou e, tu thei meic guayna phaan ai ruina kumna laanc patloumei tuang ravsuai ta laalou puni. Katik kahym daina bammei aniu Pu, Poubauhmei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku the. Kalam thu, Ravguangc le, nang rui aniu guayna ta nzianloumei paan khou ruina, nang ruina nang Nac Mpouh Jisu Khrista ti hei aniu paap zaeng khou ruina mi tuang kandih khou ndiu guanglou lana, aniu paap zaeng khou rui theiclou the, khatni sei ringcthau datmei tuang tingmik aniu laa taw dat khou ta daina thuanc ku pi tuang the. Poubauhmei Ravguangc le, kumna sei aniu guang kaduaina bammei kathuina khou nang tuang suaihiam kaluaina tiilou dat ro. Nang hu khou aniu biu zat zan mak ge, aniu tuang suanmei guay hei nang ruina kuaklou pudi khang huayna nai pi tuang e. Poubauhmei, kumlana ta tuang service zuan guayna khou kaluaina nsilou pi tuang the. Aniu guang bammei kathuina khou nang ruina kazauhlou o, khatni nang tuang lamlu lialou nimei, lu zaylou nimei, Bible palou nimei kathuina khou ni nang ruina kazauhlou pu o. Kumlana nthukmei swna nang bangcpui ai ruina ding bammei khou zaylou nimei khou nang ruina ding duanglou o. Poubauhmei, aniu ruina tana bammei kathui hei kandih tuang liantimei khou ramhna kummei cho, tiki thu nang hymdaihmei tuang lulung khou tei aniu lungc kai nuh khang nang rui khan duanglou pu o. Kumna aniu tuang pastor ta nang khou kaluaina nsilou e, Poubauhmei. Bumaengh paan ruina nang rui kata anoint swlou lana kamei ruina sa patnimei tuang gaychamv hei Bumaengh paan khou ruina kamei sa duan sa dauh ngam nuh khang nang rui kakhang pumtan ningting kaluaina tiilou o twna huayney tuang the. Kumna nthukmei swna guang bammei congregation kathuina khou Poubauhmei nang ruina aniu ta bam duanglou lana aniu tuang bumaengh tuang mik khatni bumaengh tuang lungning hei lan patlou lana mi tuang kaduaina bammei tuang khwang ganv khou hei Poubauhmei nang ruina suaihiamlou lana mata khatna khwan sini guang kaduaina bammei khou hei nang mikzuak khou laalou nuhmei tuang khwang ganv tiswlou pu o twna naina bammei tuang ravsuai hei aniw khang rui twna Kanac Pou Jisu Khrista ta tiipatlouna aniw khang rui twna mi tuang tingmik kaganv gaymei Resurrection Sunday tiilou datna bammei Ravguangc na Pou Jisu Khrista nthanliangmei zanc khou thuanc ku nuh e nai tuang e. Amen. Guang o, aniu Ringhpouc ta thuan kho, Ravguangc aniu ta gaekloumeipu khou aniu neihlana suan kho. Aniu thuanc kuna thuanpuilu neihlana suanna kahu khou guang kho. Kalam thu Ringhpouc hei daihmei Ravguangc e, ravguay ruh khou daic liangmei guang e. Ta tuang khwang ganv hei thuanna huaymei ganv tei praise and worship team ruina kaganv guang laalou pu tho. Kumna mi ta luailou kan e tui thei, aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei kamei ruina riuloumei khatni huayneymei tuang ganv tei guang laalou pu diu. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Guayna neihla e. Kumna sei hei aniu lu gayna suan puni e kaganv tinmei ganv khou. Kumna meic guayna ta kabailou ni e. Kumna kukmei ganv khou aniu guay lu gayna suan nimei zaeng aniu lungning laan pana aniu lungning khou lu kaeng ta makumlouna tirimlouna Ravguangc ta aniu khwan naimei, aniu muang naimei guay Ravguangc ta thuanna suan kho twmei ai aniu guay biak thu kabailou nimei tuang the. Ravguangc ruina kahyloumei sw diu meic guayna tuang lungning khou. Kumna lusing 194, Khrista asei ringcthau the, Hallelujah. Praise and worship team ruina aniu Ravguangc ta thuanna huaymei ganv zay suina zaylou ta dai ni thuanc ku e. Nangniw ruina zaylouna bammei khou Ravguangc ruina kaluaina suaihiam tiiloumei sw pu diu. Kumlana tau hei aniu tuang riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang associate pastor Pou Khangthuiba Kamei mei ruina kaganv ta guang laalou pu di tho. Meic guayna ta kaluai datna gaymei lou thuan. Sei hei neihla bui zaeng khou ruina slogan khat kau dat khou neihla chammei tuang ni. Kumna Hallelujah twna ai rui sa thei, ringcthau the twna meic guayna baanv ting palouna sa khou ni. Ai rui samei sik hei kum sa bam nimei za di the. Okay. Hallelujah! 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 Thuanc ku the, neihlana ringcthau the twna kaudauhloumei guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu tho. Tau aniu kauna bammei hei, aniu guang bammei, aniu thayna bammei na khang hamh mak khe tiki spiritual realm khou baanchara khatni ravsic rav guay rui nganvna Jisu ringcthau the twmei tuang aniu kaudauh bam tina, kaniw hei, kaniw tuang power, kaniw tuang ngamv hei suan keymei, pingmei ta aniu sa dauh bam tuang the, Jisu rui rih ngamloumei tei aniu kaudauh bammei tuang the. Masei hei Jisu ruina theihmei khatni paap ta rih ngamlouna aniu khang ringcsuangmei tuang panty tiilou khang twna, ringcthau datmei nungc hei kata lwmloumei guay ruina sei hei kata thuan khang lu lat ruina, katuang lat ruina, khat khat ta siamruai swloumei ruina, katuang katik kahym tiidauh khang twna guang bammei guay ruc khou Ravguangc tuang rih ngammei khatni chuzaenghmei tei naimei sw diu tho twna salou ni the. Kumna guangna bammei alau thiam thau kaguay kati hei Khrista zanc khou ruina RCFD tuang ministry zat thangc ruina kumna riuloumei tuang e. Mpeyna neihla e, mpeyna thuanc ku e twmei sa dauhlou ni the. Kumna sei aniu guang bammei pang khou thowkumhmei reyliangmei swna RCFD tuang church khou mei tuang worship service khou guangloumei nai bampui thei, nzianlouna dingthaulou pu o, nangniw ta ni riuloumei khatni nangniw lwn ni thayloumei kaganv tei la ni e. ryanramei sini kumna dingthaulou padiu khang zaenghuay e, sei reymei swna guangloumei nai the. Thuanc ku e, kumna dinglou bam pu o. Volunteers guay ruina bookmarks tii puni, mei bookmark phangmei guay tei dungc laa towlou dungc keylou dat pu tho na zaenghuay the. Gay the, kumna kaganv dui pi zaeng khou ruina, sa kan tap tap gu ni the. Sei hei masei ni gay the, Ravguangc ta thuanc ku the. Kummei cho tiki mei tuang hall tuang capacity hei, aniu guangmei tuang congregation zu ta accommodate sw khang rawmei twmei zaeng khou ruina gaanvsaekc ding bammei ni nai bam the, gaanvsaekc inconvenience sw nai bam ni nai bam the. Kum sinimei hei, ganv khat khat ta katiu thaulou khang di the, inspire sw khang di the twna laalou pu tho. Ravguangc lat king nimei khou, Ravguangc tuang mansei nunc ding khou kariu nimei khou, lungh gutna bam e, tarina bam e twmei tei, nai bam e twmei tei kumna visually howmei the twna kumna inspire swlou pu tho twna kumna, zaenghuaymei tuang the. Kumna chabuan nunc, pumh gaymei nunc, tanmei nunc ruina ganv sw ganv thau nunc ta chakhwang swlouna kumna aniu tuang bam tei reylou pu di khou ni kumna zaenghuay e. Thowkumhmei na khang suang, akhang suang, dung khang kage nai ranv bammei thay the thu kumna bam tei reylou pu diu khang twna zaenghuaymei tuang the. Inconvenience gaanvsaekc naimei khang ta meic guayna khaenglou pu o twna zaenghuaymei tuang the. Kumna sei AC hei ni piu khou ni, piu mak khou ni twna thu kakhanna kha bam tuang e, ki piu rap ni the twmei tuang di decide swlou mak khe. Kumna sini, lwmmei ryanramei inconvenience azuh nai bam sini, mei hei Ravguangc zanc khang e twmei tei khaenglouna, meic guayna, khalou pu tho, kadam laa chamlou pu tho twna kumna salou nimei tuang the. Kumna guang tan tana bammei nunc, faithful members na bammei nunc ta ni kumna riulou e, kumna thuanc ku e, nangniw tuang sincerity, nangniw tuang faithfulness, nangniw tuang commitment khou ruina, mei tuang ministry hei gayna ni kumna takeina bammei tuang e, nangniw ruc khou ni Ravguangc suaihiam naimei sw di tho twna salou ni the. Kumna, taw thu huayneymei ganv tei laa khou, kumna huayneymei hei, points kathumhna kumna, hi palouna bam e, reyliangmei khou. Sei aniu Resurrection tuang Sunday khou guanglou bammei guay ruina, mana bammei bumaengc guay khang ta kumna kalumlou puni. Aniu hei ringhmei, laatowmei nunc the, aniu taanv hei tabui tha. Aniu rui ngammei lungc khou taanv ngam nimei tabui tha. Mana bammei bumaengc khang taanv khang the, kumna aniu huayneymei khou khou ra kho twna kumna karianmei tuang the. Kumna sei guangna bam guay rui mana bammei bumaengc guay hei kumna huayney puni the. Kaneimei khou ra, kandih nam ruc khou naina bammei church kaguay khang kumna huayney khou, kaniw tuang ministry, kaniw tuang taanv duan kaguay ruina, mei tuang, zinghmei khou bammei, mana bammei bumaengc kaguay ta local church khou duang kalou ngam khang, khatni Ravguangc tuang guang kandih khang twna, taanv dai lana taanv pat ngam khang churches guay khang, pastors kaguay khang kumna huayney khou. Kathumhmei khou ruina personal needs khang huayney khou. Aniu guangna bammei khou, Ravguangc khou sei thu guangna poulou ni de, guangna salou ni de twna, meic tuang ryanramei, meic tuang neihlamei, meic khang kage naimei nei nimei kaguay tei, Pu Ravguangc khou kumna phungc guang khou twna kumna salou nimei tuang the. Kumna prayer points akhat, kanei, kathumh hei aniu kumna kalum cham puni. Kumna mi hei huayney kaimei hei kumna luai kei kani the thu, khamhmei kariangloumei tei ding bammei ai ruina kumna karianglou puni the twmei tei zauc heimei tuang the. Kum the thu, aniu meic guayna huayney khou, mana bammei bumaengc guay khang, churches tuang ministry kaguay khang, khatni aniu tuang personal swmei tuang needs khang tei kumna huayney khou. Kummei thei ai rui khamhmei amen tei laalou puni hei, meic guayna huayney khou. Needs kaguay hei phungcna guang e. Thowkumhmei khang bumaengc tuang needs nai lana, bumaengc tuang rih ngammei kage nai twna guang bam nuh the. Thowkumhmei rui ruprian kage nai twna guang bam nuh e. Thowkumhmei ruina taanv dui kage naimei, kaikhunc kage naimei, partner kage naimei, mi kumhmei tuang kandih khou naina bammei tuang needs kaguay khatni spiritual needs kaguay hei ringhmei Ravguangc, nang rui dawlou puni e twna lwm gayna guang mana bam e. Kumna sei kaniw ruina kaniw tuang ryanramei, kaniw tuang neihlamei, kaniw tuang tamhmei kaguay hei nang baanc khou poulouna, nsinlouna bammei ringhmei Ravguangc, ringcthaumei Ravguangc ruina dawlou e twmei tei, kaniw ni kaniw tuang panty khou thay lana, guang ta nimei tuang kaganv azuh guay khou, ringhmei tuang testimony swna rav ta bam ngam khang ni nang rui charynmei tuang taanv talouna, aniu tuang ravsuai kaguay hei ringhmei Ravguangc nang dawlou pu tho. Kumna aniu ruina huayney tang thay makmei, aniu khang gaeng puni gay puni twmei sin thay makmei aniu guay kumhmei zaeng khou ruina, nang na nunc khat khang tiilou twna gay nimei kaguay tei ringhmei Ravguangc nang tiilou pu o. Nang rui ningmei tei aniu khou talou pu tho, nang baanc khou aniu panty nsinloumei tuang the. Namei tuang ravsuai kaguay hei ringhmei Ravguangc nang rui dawlou puni the, nang rui suaihiamlou puni the. Aniu ruina thaymei paeng khang suang nang ruina gayranmei tei tiilou puni the twmei lwm gay e. Mi tuang ravsuai kaguay hei ringhmei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Aniu tuang associate pastor ruina zaylouna, huayneymei tuang khuang ganv laalou kanmei ta thuanc ku the. Kumtana, Aniu rui na huayney la bammei tuang ravsuai tei Ravguangc rui na dawloumei sw pu di tho twmei ta kumna salou ta kaluaimei tuang the. Tau hei tiipatmei ganv naina bam e, mi tuang worship team rui na guang azaylou da pu o. Kumna mi ta luai kan e tu thei tiipatmei khang huayneyloumei tei Poumei Zauclung Guanmei kamei rui na kumna guanglou pu diu. Kumna mi ta luai kan e tu thei worship team rui na kumna kaniw tuang presentation ta kumna lay laalou datmei sw di tho. Ringhmei Ravguangc, nzianmei Ravguangc, nang ta ni thuanc ku the, nang tuang zauzian dai pang khou rui. Sei hei aniu guay khang 2025 tuang Resurrection Sunday nunc aniu guay khang tiilou lana sei hei nang aniu guay nang ta buan dat khang, nang ta fellowship sw kum sam khang lwmmei nunc guay aniu guay guang kaduaina bam e. Reyliangmei khou aniu guay tuang pumc nunc guay, aniu bumaengc aniu bu guay hei ringc kat pat swna Poubauhmei nang pam khou guanglou dat guay the. Pu Zaban nang rui aniu guay ta swn thalou tho, maansei hei aniu guay nang khou huayney khang guangmei ganv khou, aniu guay khang nang rui gayna, aniu guay khat bo sansaeng, bu sansaeng, aniu guay khang kage naimei kaguay tei nang rui gayna tiilou the Poubauhmei. Nang tuang zauzian, nang tuang suaihiam ta aniu acknowledge swmei swna, Poubauhmei, katina sini aniu guay tithes, offering, kaipat, kage naimei kaguay hei Ravguangc aniu guay ta chakhwang swmei swna, tanzianmei swna sei hei phungc guang lana bam e Poubauhmei. Nang zay rui swn thalouna, nang rui nang guangcdic hymdaihmei khang sinswlou pu tho, kumna thowkumhmei sei hei tiipatlou ni bam sini guang tak makmei, kaniw guay kadaw cha makmei azuh ni guang bam tuang the Poubauhmei. Kaniw guay ta ni Ravguangc nang khou tiigulou the, guang dat nimei tuang ganv khou Poubauhmei, nang rui kaniw guay khang suaihiam gayna tiilouna, kaniw guay ni nang khang gayna tiipatmei sw kan di tho. Ram kaguayna hei Ravguangc Jisu Khrista nang rui swn thalouna suaihiamlou padiu khang, nang guangcdic hymdaihmei khang piulou padiu khang, ringhpouc Ravguangc Bam Jisu Khrista thanzaeng khou thuanc kuna tiigulou pu tuang the. Amen. Offering ta luailou kan the, kumna aniu program tu kazauh mak khe ki special number laalou ni the. Aniu sidau hei music class team Tonic Solfa chamna bam e, mi hei taw cham tang nuanglou khou, kumna practice swna aniu swan sada khang de, swan suaimei ni nai bam nu, sw khang tang bammei ni nai nu e tiki thu practice bam tuang e twmei ta laalou o. Aniu taw cham chamna bam khou apply sw de gaymei puni, thay gaymei puni twmei tuang khou rui kumna swan sadalou khang the, meic guayna khaenglou bo, thank you the. kazauhloumei, khatni tiipatmei khang huayneyloumei, Pou Maza Lungcguanmei, khatni tau music team ruina, kaniw lu present swlou dam ta daina thuanc kumei tuang e. Ravguangc rui nangniw ruc khou, katuang suaihiam bumei ta tiiloumei sw padiu. Kumna katiuloumei swna, youth department, specially, praise and worship team, nangniw ta kumna salou da ni e. Nangniw chabuan nunc ti hei aniw zauclouna mpeyna kha kasianna zaucna bam e, thuanc ku e, nangniw tuang gaymei tuang, taanv tei khatni, chabuan tuang panty khou rih ngammei tuang panty khou ta kumna kaluaina lungc a bam pu tho, kumna nangniw tuang taanv duan guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw padiu twmei ta kumna, salou da nimei tuang the. Kumna mathangc ta kai dang sw khou Sunday School Department ruina tau hei kaniw tuang lam lu lianmei ganv tei loulou padiu. Kumna mi ta luai kan e tui thei male voice khang kumna kaganv tiilou da the. Sunday School kam khang tau hei kaganv tiilou the. Good morning, everyone, and happy Resurrection Sunday. Good morning, everyone, and happy Resurrection Sunday. Today is a day of great joy because we're celebrating the most powerful moment in history, the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. He defeated death and rose again, bringing us hope and new life. The Bible says in Luke 24, verse 6, "He is not here, he has risen." The Bible says in Luke 24, verse 6, "He is not here, he has risen." These words remind us that Jesus is alive, and because he lives, we can have everlasting life and joy in him. We, the Sunday school children, have prepared a special choreography to express our love and praise for Jesus. As we dance, we invite you to celebrate with us and remember the amazing gift of his resurrection. Thank you. Are we ready? Male voice rou twna Men Society lu swan bung e twna ning bam gay za rui na. Kata diding nang guang ding da ni. Nervous ta khang chu e, music class guay swan pat reymei ta tha da kana. Swan sok diding ni ta kham ma. Tau swanmei lu hei 1996 kum pat kamei Apollo Jones lit lu ta suang khou. Au lyrics pat pun de. Akulou John Slit hei, kai Ruangmei khou thu sa the, Pamei kai tu e. Na aniu tu akulou sa the, apou asai sam nai khwan e. 80s, 70s na nunc guay rui na hei lu hei thay puni, screen khou lu pat e thei. Meic guayna swnduanglou khou tu tuang the. Khwan gay mak sing, kingloumei zat ramei khwan ni gay, meic guayna swn cham khou tuang the. Swan suai ta nangniw rui. Ravguangc hymdaihmei khang suang khou. John Slit from the album Unfit for Swine, We Worship You, 1996. Tau drum, Bible mei youth chaplain hei 1996 khou guang bam tuang de. Sai thu mei lu swan towna drum bai ni tuang ti si, Ravguangc hymdaihmei ta. All Is Gold twmei tu khou the ni. Gay the, swn cham khou. Thank you, my Lord, for loving us. We know we don't deserve. aniu Ravguangc sw towmei hei dih kam san gaymei nunc cho. Paap khou amana thei kanimei khou rui aniu ta, aniu guayna ta kanlou the, kaluaina Ravguangc ta kalum khou kazanc hymdaihmei sw diu. Male voice, pastor team ruina present swlou mak ta daina thuanc ku the. Male voice tw twna pastor kazauh puni twmei kakhatlou mak nga. Sei khou kunak e na, kabai bam tuang the ki, kuna lu ta present swsuina swlou the. Thuanc ku the, nangniw present swlou mak guayna khou kaluaina Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw pu diu. Kumna tau hei ai Sunday School Department ta, oja nunc ta kaluaina thuanc kulou ni e. Kaniw tuang presentation ganv khou ta zauhmei ganv khou ta, apui lei tw ni he. Galau nunc ta zauhloumei ganv khou, sei dau zu kha, kana, kana, ngana khat, kanei khat, kaneina kha puan tina, kaikhunc khou aniu na ti nuhmei kam, kumna sa ni up to date ti sw khang tu khou ni, nsamlou the puipu rui na kummei ganv khou ta. Gaymei ni peyna nai ke spoil swmei ni peyna nai he. Hei kaduai ta guang ramei kam khou Sunday School oja pang nga peyna kung kan ning e twmei howlou e. Kum lana, hei di, kumna sa ni sa tana piu makmei galau nunc bam khwan sini na ho, nsam suina, khuipu ding zau bam ganv ta oja pang ning sumhmei tuang khat si how patmei ke, nui rim rim mak kaniw hei tu tackle swlou e, handle swlou e, daina thuanc kum tuang e. Mi hei Ravguangc tuang bumaengh kachang changmei tuang Ravguangc nangniw ra, nangniw khou bam duaklou bam twna mi hei nangniw taanc patna bammei tuang e twmei ta kumna acknowledge swlou ta nimei tuang e. Kum lana Sunday School oja nunc guayna khang kaluaina aniu huayney ranvna huayneylouna bam kage nai e, chaengzaylouna bammei oja nunc guayna ta aniu thuanc kumei swna bam, hiu, daina hiulou khou tau a. Thuanc ku the, meic guayna ta. Kumna mathangc khou, aniu khang tau hei, takai da khou, Pou Paanmei Lan, Paanmei kamei rui na, Bible tei guang a palou pu diu, mi ta luailou kan e tu thei, pari pou rui na, gaychamv ta guang a laalou pu diu, kumna aniu masei kathuicna katuang tuang lungning khou, kabam kabam khou dungc bam khwan sini huayneymei le kazauhna, tau Bible pa nimei ganv khatni, pari ra nimei ganv khat kumna kaluaina tiigualou da khou. Meic guayna zauc kei samlou khang, Matthew kalam 28, kathek 1 khou ruina 10 nganv. Matthew chapter 28, verses 1 to 10. Katuang latpy, Jisu ringcthau datmei. Sabbath neih tang neihdak tuang reymei nungc, kuanpang pat pwkhou Magdalene Mary le baihmei Mary tarou zauh khang tat the. Khoutei baengla dai zay the kalam thu, Poubauhmei tuang baanchara tingkauh thangc rui keyna ntauh hei luangc patlouna mi ruc khou tei dungc the. Kazauh ting palikmei riu kum e khatni kaphey baanv gun kum mphuan e. Rigaanvmei nunc tei kata pingna kadun the, khatni thei key the. Khoutei baanchara tei rui mipui nei khou tei sa the, Ping riu, cross khou theicluai kanmei Jisu ta tei nangnei phu bam tuang e twmei ai thay e. Kamei mi khou hei bam mak khe. Kamei rui saloumei kumcna kamei ringcthau kan the, kata nzieloupui bam hei guang zauc o. Nangniw katumcna tat lana kata ringcthau kan the, kamei Galili thangc nangniw suang tat phu kan puni the. Mi khou tei nangniw kata how puni the, twna kaziap nunc khou tei salou ti tho. Mi hei ai rui nangnei khou kadiloumei tuang the. Pingmei khatni neihlamei rui padikna kaziap nunc khou ndilou khang kanei katumcna tarou bam khou rui, tarou bam khou tei rui pak tat kan the. Zauclo, Jisu kanei ta ariu the. Nangnei khou chuzaenghmei nai diu, twna sa the. Khoutei kanei kadaeng khou guangna kaphey sinna kalum the. Khoutei Jisu rui kanei khou sa the, Ping riu, nangnei tatna achana nunc ta tei Galili thangc guang tho, twna salou o. Mi khou tei kaniw ata ariu puni the. Mi hei Ravguangc tuang ringhmei lat e. Saloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan the. Aniu kana Paanmei Lan rui na Bible siam pasuina palou kan the. Ai ringcthau katumhmei sini gaychamv sharing sw khang kadaw gaymei lat tu tow bam khang ta thuanc ku the. Aniu lu gaymei, kalummei ganv, khatni activity gaymei zauc kan the, taw thu matak khat Ravguangc tuang lat khou, taw pa patloumei khou tuang siam khou tei matak khat Dimduan dat khou twna kariapmei tuang the. Aniu khang katinna chaengmei tabui ta kasei nai kan the. AC ni patlou tuang the tiki kum chu kai hak mak ni. Khwan window kakham tu bang ngam kum tina ni. Ta khat ramei sini khang bam mak khou. Kumna asei tingmei ganv gaymei khou, aram kailuang thangc thu lathuan chumei ganv khou, churih rimei ganv khou ravkai ku gei kandi the. Kaniw chaengmei bam khou bam zaeng khou na nianmei ganv ni aniw khang nai the. Wan sini mata khat tuang lat kau thay khou twna kariapmei tuang the. Sa pat nimei, khatni king nimei, pui chai swmei, za swmei, chana puna swanrei meic guayna khou Ravguangc ruina, Ravguangc Bumaengh ruina ramluailouna mi tuang, dui nimei tuang discussion bam khou sini suaimlou tuangmei tuang khang ganv khatowmei khang sw diu tho. Taw pa patlou kummei tei Matthew chapter 28 tei aniu mata khat thay dat khang the. Khou hei aniu how the, verse akhat ruina ruh pha pa suina pa patlou kum the, kaguayna ta expository swna, detail swna, verse by verse deal sw lak khe. Ki laalou nuhmei kasai kasai khang, kasai laalou khou kariapmei tuang the. He is risen twna sa e, ai NKJV khou pa puni. Matthew chapter 28, verse 1. Now, after the Sabbath, as the first day of the week began to dawn, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. Good Friday nung tei Kaipouc Jisu theiclou the twmei kandihmei thay de. Kata laalou makmei guay sin thay de tu e. Theina phuplou kan the, tarou lungc khou, tauhrang lungc khou lou the twmei, Jerusalem khou bammei guay tei meic gaymei tu thay de tu e. Kumdana, zaeng kathumh nungc ringcthau dat puni twna saloumei khou ta, Mary Magdalene khatni the other Mary, Jisu pui Mary hamh mak ge, it could be the wife of Clopas, Cleopas na sa e, the John chapter, John Gospel khou how puni. Kaniw tei lauthuan zaymei lungc khou, neih pat makmei kak khou, zingmei ta thu, luai kei gaymei riu runa patmei dak tei, kaniw ta the tu e, tarou ta zauc khang. And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat on it. Zauclo! Hei dak khou tei, bangla dai zang the tu e. Kazaeng thu kauh thangc rui, tingkauh thangc ruina baanchara kei the. Baanchara kei twna mei bangla ta zay tuang ni. Baanchara tw ruina mei ravkham tau, tarou ta lou bam bammei, lou bilou bammei tau tei kalang ta, karan pat twna bangla zay tuang ni twmei hei sa bam e scholar guay rui. Bangla zay the tu e, zay ranna zay the tu e. Ravguangc hymdaihmei, Ravguangc hei hei di kamna khat e twmei tei lian khang sw bam tuang cho. Bangla zay thei zay the. Mi ganv khou ta, baanchara tw ruina, hei ta taulang ta kalan patlouna dungc bam the sa e. Verse 3, His countenance was like lightning, and his clothing was clothing as white as snow, sa e. Baanchara kanei ta pui zat e. Baanchara ta, baanchara akhat, singular pu hi de. Katuang phuanpiu ta, phuanmei hei gun khang suang, gun kumcna phuan e, sa e. Hei baanchara ta dungc bam the. Ganv khou Mary khatni Magdalene, Mary Magdalene khatni Mary kanei hei mi ta zauc guang tuang the. Kum tu tu sei tuang latdyn kha, mei tuang verse 1 khou ruina 10 phau khang hei, Galilee tuang lam sei nai zaeng ruina, aniu thay gay kha, latdyn hei kasiamhlou tuang e. Chana mak puni chana khang karam khou, do we need to walk to Galilee? Mei aniu luai kei bi ganv khou mei question hei thanna khou tu tuang the. Kum tu tu, verse 4 ta pa da khou, verse 4 to 6 khou ta pa ganv how puni, Kaipouc Jisu hei ringcthau the twmei khou proof twna how puni the. Verse 4, And the guards shook for the fear of him, and became like a dead man. Baanchara ta howlou bi ganv khou, ravkham tau khwan bammei guard ta ping the tu e. Kazaeng thu baanchara tuang ramganv tw rui, baanchara ruina hei di kam pumtan na kei zaeng khou rui, bangla zayna kei, bangla zayloumei zaeng khou rui, khatni sa kamei guay ta pat tabui zaeng khou ruina guard ta ping ding khwan the twna sa e. Verse 5. But the angel answered and said to the woman, "Do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified." Verse 6, He is not here, for he is risen. And as he said, Come, see the place where the Lord lay. Baanchara tw rui sa the, guard pu nunc tw ruina pingna bammei ganv khou, baanchara tw ruina tumpui nei katei, Zauclo, nang nei ping ri thu, nang nei tu phuna bammei Kaipouc Jisu tei khou bam mak khe, kamei ringcthauna tat kan the. Nang nei phu bammei tei Kaipouc Jisu e twmei ai thay de. Nang nei phu bammei tei khou bam mak khe. He is not here. He is risen. Kamei rui sa kumna, kamei ringcthau kan the. Guang tho, guangna zauc lana, kamei rui zilou, kamei ruina ziploumei bam tei guang zauc tho twna, heipui nei katei dinclou the. Kaipouc Khrista ringcthau ka the twmei kiu kachang the. Theihmei ta ngamlou the. Khou ta aniu tu kum sa bo. God raised Jesus from the dead. Mi hei Paul tuang letter kani how the, Peter kani how puni. Kandihmei guay rui thay ni tu e. Everybody knew he was dead. Governor khou rui, Pilate kai khou bammei, Rome khou taanv sw bammei executive guay rui, pui guay rui howlou ngam kan de. Kamei thei the. Theihmei ta rilou kan the, phuplou kan the twmei thay de. Ringcthau dat puni twmei tei, tiri, mei tuang lat tei, tichu mak khang, tichumhmei khou tei rui tibe pat khang, pheisa guay nuam lana guard guay khou swloumei tuang pari tini gospel kasei khou how e. Kum bam sini hei guay ta, tabui bui sw bam sini mei tw ruina ngam dat mak khe. The body was not in the tomb. Bam mak khe. Salou kumna ringcthau kan the. Tu ringcthaumei twmei hei, ringcthaumei nai twna aniu Christianmei guay hei lwmloumei naina aniu lungc bam tuang the. Kazaeng thu, therefore the resurrection khou, Jisu ruina aniu khang, kakhou lwmna bammei guay khang assure swloumei tuang nai the. Great Commission khou ta Matthew chapter 28 khou ta sa the, kandih khatni tingpuk khou naimei ngam guay akhou tiilou the. Ringcthaumeipu ruina saloumei tuang, kaipouc ruina saloumei tuang lat aniu how the. And kamei rui amu swna aniu khang intercession, intercessory swna on behalf of us. Romans chapter 8 verse 24 khou nai puni. And his advocacy with God the Father. Aniu khang alammei swna mediator swna bammeipu swna kaipouc Jisu bam the. John khou nai puni, First John chapter 2. Aniu ta kanloumei, protecting, comforting presence even at the end of the age. Matthew chapter 28 verse 20 khou how the. Heikumhmeipu, ringcthaumeipu, ringcthau kameipu rui saloumei guay katuang prophecy ta fulfill sw tuang. Kum tu pi zaeng khou ruina, asei tuang resurrection hei assure swmei, parina mak ge, historical na mak ge tiki thu, pat changmei tuang the twmei ta aniu laalou the. Theihmei ta ngamlouna kamei ringcthau datmei tuang the, mei ta aniu thay the. Kum tu thu, aniu mei, kaipouc Jisu ringcthau the twmei kiu, this confirms Jesus' victory over death mei aniu thay the. The resurrection proves his divine power and the truth of his promise. Mi hei aniu khatni patmei guay kata saloumei kum asei aniu patowmei guay ni aniu chuna aniu thay the tw tuang the. Guard guay rui pingna bammei tu kum sw den so. Kaniw khou guang kai khou bammei guay rui na kaipouc Khrista pumc tei, sibuak guay rui katuang disciple guay rui laa ta kan the twna, sau twna swloumei, tuibui guay tei nuh ta makmei thu, pat chang tamei tu kaniw pingmei tuang nai twna khang e na sa e. Kummei zaeng khou na, God's power is greater than any fear. Aniu khang ping dat khang mak khe, kumna baanchara nana pui nei khou thei, Mary khatni, Mary Magdalene khatni Mary khou tei ping dat ri thu. Kandihmei rui kaza za sa bam nuh the. Ping dat ri tho. Theihmei ta ngamlouna ringcthau kameipu Jisu ta nangniw how puni the. God's power overcome fear. Guard guay tu lwm di makmei thu, ping bam nuh the. Ping dat ri tho. Assure swmei tuang hei nai the. Kaipouc Khrista ringcthau mak ge ta thu, ping dat ri tho twmei na hei sa khang kungmei kung de. Ringcthau ta pi zaeng khou mi hei confirm swmei tuang saloupui tuang the. Kum ta thu, kaneimei khou, verse 7 and 8 ta pau khou. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. 8 khou. So they went quickly from the tomb with fear and great joy, and ran to bring his disciple word. Baanchara rui na, kala ta thu, kaipouc Khrista ringcthau the twmei dinclou the, ping dat ri tho twmei dinclou the, lwmsi dat ri tho dinclou the, kamei rui salou kumcna, sei ringcthau chang the. Kamei khou bam mak khe. Kum ta thu, taw thu, nangniw tat lana, meicpui nang nei de tat lana, katuang disciples guay khou, kaziap guay khou mi hei mei tuang gaychamv hei dinc ta tho twna salou the. Khou aniu tabui thaylou khou tau, the call to proclaim the good news. Quickly sa na, zaeng na talou sa mak ge. Go quickly and tell his disciples. Kamei thei ringcthau kan the, that he is risen from the dead. Go quickly and tell his disciples. Katumna ta thu, na dinclou the. Jisu hei ringcthau the twmei hei, baanchara rui na meicpui nei ta salou the. Meic ganv khou, they respond with joy and fear, running to share the news. This highlight the missions of every believers to spread the hope of resurrection. Aniu lu ta swan kanei kha ta hymdaih lu kai gaymei. Aniu meic guayna lu ta swan e tiki, aniu meic guayna hei evangelist sw ta khang, missionary sw ta khangmei lungning tu khasin mak e. Kung hak de, tatna bammei guay khang aniu kalumlou thu luai the, sindui tiilou thu luai the, mei tuang lungning khou aniu laalou kei the. Tiki Bible rui na hi the. Baanchara rui na sa the, tat tho, go quickly and tell his disciples. Kamei rui Galilee samei tuang ram khou tei bam rey puni the. Khou ta nangniw kata how dat puni, salou the. Mi tei aniu than thiak tin how the. Kathumhmei khou khatni khamhmei khou, verse 9. And as they went to tell his disciples, behold, Jesus met them, saying, Rejoice. So they came, held him by the feet and worshipped him. Then Jesus said to them, Do not be afraid. Go and tell my brethren to go to Galilee, and there you will see me. Jesus walk with us. Jesus walk with you. Mary Magdalene kanei, Mary, the other Mary, kanei khou tat pat the, baanchara rui salou tuang tat pat the. Tat patmei ganv khou tei, chaeng khat khou tei, kanei tei Kaipouc Jisu rui na, ariu rui na saloumei tuang lat ta the. Kanei rui na Kaipouc Khrista ta howmei ganv khou, Kaipouc Khrista tuang phay khou tei khum keyna kalum khang sw the, kalum the. Ganv khou, zauclo, ping da ri tho. Ai ringcthau puni twmei ta ringcthau cham the. Do not be afraid. Go and tell the brethren, my brothers and sisters, and tell them to come to Galilee. Galilee khou guang o na salou tho. There we will talk more about it. We will discuss more about it. Galilee khou ta sauriu khang salou the. Jesus walk with them. Mi hei asei aniu how the. Kumta thu asei khou rui na, aniu tabui thaylou khou tau, sei Resurrection Sunday, Easter Sunday twmei tuang mung hei aniu ngai bam the. Mary khatni, Mary Magdalene khatni, Mary kanei rui na, Kaipouc Khrista ta baanchara ta ariu rey the. Baanchara rui saloumei tang ta Kaipouc Khrista ta chaeng khou ariu the. They walk, Jesus walk with them. Ki salou datmei ta, Galilee khou ariu khang salou the. Mi khou ta tabui how bo? Mi khou ta asei luai kai makmei hu khou, asei aniu tabui thaylou aniu kai ta khou tho, asei resurrection tingmei khou hope, baanchara rui Mary kanei khou salou kamei ta, Jisu hei ring thi de. Kaipouc Jisu hei ringcthau the. Aniu ni meic dau ta bammei ta aniu lwmsi bam puni bo. Asei tu aniu khang Bible nai twna, aniu lwmsi makna ta bam nuh e, lwm bam nuh e. Hei dau ta bam khwan e nang aniu ni kum bam puni bo. Hope, Kaipouc Khrista ringcthau the twmei khou nang lwmsi da ri thu, ping da ri thu twmei tei assure sw thena. Kum twmei zaeng khou rui na, the resurrection assure eternal life for all who believe, not for all people. All who believe khang na de. Khrista khou lwmmei na khang de. Lwm makmei guay ta tu kha lu rui swan e. Gasei ta thu ryanramei khou tat puni twna lu suang tuang e kha ta. Kaguayna sa tang lak khe. Mei tuang hope tei, baanchara rui na Mary khatni Mary Magdalene kanei khou salou kamei tei, mei tuang resurrection tuang hope tei sei aniu khou nai. Khrista khou lwm mak ge tei thu mei tuang cham zu sini hope nai tru mak ge zan. Kaneimei kha, mission, we all are called to spread the gospel. Believers are called to share this life-changing truth, to proclaim the good news. Go quickly, tell my brethren, tell them that I'll be at Galilee. Tell them to come and meet me at Galilee. Mi hei kanei khou salou thena. Kum tu thu sei aniu meic guayna khang ni, aniu mission tuang ta the. Nang ai khou Delhi kai khou chaeng the twna AC lungc khou dungc bam na ram mak e. Aniu khang ram khat khat tang thu tiilou the. Tabui thiak khou nang participate sw bam tuang? Khrista ringcthau the twmei tuang gaychamv ding khou nang tabui thiak khou participate sw bam cho, zianmei guay? Nang kalumlou bam ni, tiipat bam ni, nang ni nai khatna sin thu ai tat pat ni twmei tuang commitment nai bam tw ni. As an officer, as a doctor, as a nurse, mi tuang mission ta nai o twna dinclou tuang. Mary kanei ni, Mary Magdalene khanei Mary Cleopas now tei ni missionary ramei ne. It could be simple housewife. Baanchara rui dincloumei tei kanei kasalou the. Ntu meic guayna khou missionary tuang model, missionary tuang mindset nai khang salou the. Kathumhmei khou, presence. Jesus is alive. Jesus walked with them, with Mary Magdalene and Mary. Likewise, Jesus is alive today and meet us in every day. Tingmik pum tuang changkam khou, tingmik pum khou kai bam ni, pang ta bam ni, tingmik pum aniu thei tat bam e. Yes, literally kamei thu bam chamdan khang tat kan the. Bumaengh Nthanmei rui na tu lamluailou bam e ki thu, Lord Jesus also present. Aniu tatmei bam thui khou tat bam de na sa e. Mi khou ta how ding the, Jesus walk with us. Nang tanv si tanv bam ni Jisu tat bam, Bumaengh Nthanmei ni tat bam. Ai rui simei karamh khang bam ni, Kaipouc Khrista aniu thei tat bam e. Katuang presence tat bam e. Bible bam khat ai memory swan the. Aniu rui paap taanv simei tuang, Ravguangc rui nuh makmei tuang taanv taanmei ganv khou Bumaengh Nthanmei kalung niw bam sini. Mi tuang presence ta muhlou gay mak khe. Ravguangc tuang presence ta aniu khou nai tat bam e twmei aniu muh nuh mak ge. Mi hei thaylouna sei, ringcthaumei tuang tingmik khou, mi hei thaylouna aniu kai hanna khou kadihmei tuang the. Kum ta thu, where is Galilee? Kha ta Kaipouc Khrista rui sa the, Mary kanei khou, tell them to come at Galilee, I'll be there. Khou ta ariu khou, lat gaymei pary ra khou, cross khou experience swmei tuang pary ni ai raclou puni twna sa bam nuh e. Bible khou detail khou hi mak khe. Ariu khou, let's meet them. Galilee samei lung ram khou ta ariu khou ta salou thena. Kummei zaeng khou na, aniu sei tuang latdyn, aniu sei Delhi khou bammei guay ni, do we need to go to Galilee that far? Do we need to walk to Galilee? How far? Kaipouc Jisu rui kaniw ta ariumei thu, tabui bam khou cho, Jerusalem khou. Where is your Galilee? My question aniu khang than ta the taw khamhmei khou. Kum ta thu, how far is Galilee from Jerusalem to Galilee? 120 miles ai. Imphal khou Longmai hei 41 miles bam the ni. 41 miles, Singer band ni naina sw bam e, mpeyna gay e. Imphal khou rui na Longmai hei 41 miles thu, Longmai khou rui na Longba khou dammei hei azuh ni bo, another 40 miles bam nuh e. Kum ta thu 120 miles thu azuh nai ni hei, 90, 10, 20. Ai tatloumei tiki Longba hian khou bi ganv khou, Kaiphundai, Kaimai, Namgayzaeng hei tang ni si tuang ni thena. Hei tuang distance si bam tuang, 120 miles. Kaipouc Khrista rui na saloumei ta, tu disciples guay 120 miles akumhmei tuang thiak tat khang taw kum car nai tw ram mak e. Disciples guay lungc gay tw ram mak e. Saeng guay takuat naina, ut naina, camel naina kaniw tat khang ram mak e. They have to walk this 120 miles or travel Jordan mi thu kahi naina tat bam tw ni, mei ta aniu thay mak khe. Kilometer, sorry, miles hei kilometer sung gay ta aniu thay, 120 mile. Khou zauc khou, asam tu cho twmei ta, Jerusalem hei dih ba biak thangc the, dih pi biak thangc, Galilee. Kum ta tu Galilee twna sa bammei akumhna adih phou importance na tina si tuang e. Kamei ringcthaumei nunc Galilee khou ariu khou guang tho twna saloumei hei. Kum ta tu aniu khang tu, where is your Galilee? Asei aniu Delhi bam tu Galilee tatmei khang flight dungcmei ganv khou visa la puni, passport la puni, gasaekmei khang reject bam nuh e. Syan mak e ta ni se, aniu khang compulsory swlou e tha. Where is your Galilee? Or do we need to walk that far? Jerusalem khou rui na Galilee phou se 120 miles. Sei aniu Delhi khou rui tu kilometer zu bam puni bo. Aeroplane ta azu expensive sw bam puni bo. Kaipouc Khrista thu guang tho khou ta ariu khou tu tuang. Come, let's meet at Galilee. For what? Khat aniu verse khou pa kaning the ni. Verse kadaw pa ka the. Mary kanei kadiloumei tei Galilee khou ai bam puni the, na salou the. Verse 10 tei ni, tell my brethren to go to Galilee. Mi hei pak kan tuang the. Zianmei guay, asei aniu tuang Galilee tu tabui cho? Aniu neilana khou ngai bam the. Kaipouc Khrista ringcthaumei tu khou aniu ariu tow bam the, aniu lungning khou, aniu machun khou. Ki Galilee thangc aniu ta ngam puni da. Galilee ta kumna heavy importance ti bun tu cho bi ganv khou, kalam khat tu nai the. The central location of Jesus' earthly ministry continues to be important during his post-resurrection ministry. Galilee was home base, the place where they left everything to follow him. Galilee khou rui na sibuak guay, disciples guay ta kaw e tu e. Jisu tuang ministry khou e tu e. Jesus was born Bethlehem khou puat tuang de. Mei Nazareth khou lung e, ki Galilee khou ministry khou e tuang the. Beginning of ministry. This signifies the start of their mission to preach the gospel. Kum de importance naimei bam khou ta, kamei ringcthau datmei nunc ni ariu khang kadihlou tuang the. Many of Jesus' miracle and teaching took place in Galilee, establishing it is a place of divine activity. Mi hei nai twna the. Kumna khat sa da di e. Galilee khou instructing the people to meet him in Galilee after his resurrection tabui tuang cho. It is reminders of God's presence and power. Kalam khat thu nai twna sa tuang e. Kumna Mark Gospel khou hi e. In the Gospel of Mark, Jesus meets his disciples in Galilee and give them the Great Commission to preach the gospel to all nation. Galilee khou mi hei tii tuang e na sa. Kum twna kamei ringcthau datmei nunc Galilee khou ariu khou tuang the. Luailoumei khou, do we really need to walk till Galilee? Sa aniu guay. No, not at all. Aniu Galilee tat bam khang demand mak e aniu khou. Sibuak guay khou kata ariumei nunc thu mi hei salou tuang e. Kum zaeng khou na, experiencing the risen Christ is a matter of faith and personal relationship with God, not physical pilgrimage to a specific location. Galilee tat bam na khang mak khe aniu guay. Thay de, ai sa mak sin thay de. Ki tu Bible khou hylou bammei ta aniu zauc khou aniu sa bam tuang e. Christians believe they can encounter the risen Christ through prayer, through reading scripture, and through other spiritual activities, practice. Kha, Apostle Jesus walked with them, Mary Magdalene and Mary kha. The journey into knowing Christ personally is spiritual one, marked by the transformation of heart and mind. This journey can happen anywhere, not just in Galilee. Luai the. Nang lung alung khou bammei, Ravguangc ta encounter swmei, Ravguangc ta ariumei, Ravguangc le piumei bam khou ta aniu tuang Galilee di the. Aniu kachang swna, physical pilgrimage swna Galilee tat bam na khang mak khe. Ke Kaipouc Jisu rui na katuang disciples guay khou thu, khou tu ariu khou twna kaw tuang the. Zianmei guay, sa aniu Galilee pham thayna lungna bammei, Resurrection Sunday, Easter Sunday the ni observe swmei tiki, Galilee bam thayna, Galilee tuang experience makna aniu kai han na khun cho. Kaipouc Khrista ta khou aniu lungning khou ariu tow makna, ringcthaumeipu ta khou aniu mik khou how makna, aniu kai han da khou cho. Galilee zang thu aniu ta tang ngam mak khe, the literal Galilee thu aniu ta tang ngam mak khe. Ki asei aniu lung khou, it could be in this building, it could be the place where nang lungc bammei Delhi kadai khou, nang lungc bammei nang rung tei Galilee bam nuh the. Mi tuang experience tiki aniu nai tha. Nang lungc bammei bam khou tei Galilee ta tu, why we are gathering here? Church khou sei aniu kum, akum khang aniu gathering sw bam tuang. Lwmloumei guay, aniu Book of Acts pa bi ganv khou, neihla the, guang kariu the. Khrista hei lwmloumei guay khang la khang guang da puni lou twna bam chamdang tak the. Anthuanlou nai kai dat pakhang muang pakhang kumna kaniw ninglalou the. Kumna kaniw gathering swmei hei, community gathering swmei hei, chwn chamhmei nai the, neihlamei nai the, ganv khat ta kapuang thauloumei nai the, ganv khat suan bammei tei lwmmei tuang phey kam khou titanc thalou the. Hei tu kumna sei, after 2000 years, many years, aniu gathering sw bam tuang e. Chaengmei ta galouna, sei ravkai guang tiki, chaenglangna next Sunday guang na ni mak khe twna bam nuh e. Thay mak khe. Sei chaengmei thena AC pak katuang ni the. AC hei nuh lam mak khang the, kham laalou bam na ngam the. Next Sunday tei guang dat lak khe, taran dui patna. Mei tuang Galilee bam khou guang dat lak khe bam puni ni. Sei khrau khou khou tei tini khra sa kumna, AC tuang hei last Sunday ta tu adjust sw nuh kumna, sei sw mak sin nuh puni ni twna lou tina the. Aniu once sinsw kanei thei till October sinsw kanei na AC a. Aniu khou revenue tuang, expense tuang biak thangc zauc twna, mata khat kheng nuh san tu kheng khou twlou na the. Sei mata khat sw dammei kiu, kum sin cho aniu information ta laa dat khou kummei ki ting asei kum bam dana drop mak ge. Chu kaimei ganv ni nai puni de tuang the, kauh thangc balcony khou dungc bam the. Kaniw guay tini thungc khou e, kaniw khang fan ni mak khe. Khwan sini Ravguangc ta ariu ni bi zaeng khou na, Ringcthaumeipu ta ariu ni bi zaeng khou rui na, ringcthaumeipu ta experience sw ni bi zaeng khou rui na aniu guang bam tuang e, nzianmei guay. Ai sa bam tu mak si, nangniw thay sw bam de. Ki asei aniu kariumei bam khou, mi tuang thukmei tuang lat, mi tuang gaychamv hei aniu dinc pat cham kan laki, lu gaymei swan cham lan laki, kalum chammei khou tei Ravguangc tuang suaihiam naimei khou tei aniu guang bam tuang the. Kumzaeng khou lou ru khou, do we need to walk to Galilee? Kachang swna aniu physical swna aniu ta bam da khang mak khe. Alung khou, nang lung khou, Kaipouc Khrista, ringcthaumeipu ta kiu experience swmei, kalat ta piumei, kamei ta nu twmei katatmei, kamei ta aniu ta chang thu, na khang syan mak sini Galilee thangc tat nina de, Jerusalem tat nina de twmei ta chang thu aniu ta sa pw lak khe. Mi ta thu Bible khou context khou pat kamei khou tei sa tina the. Luailou bu khou, aniu tuang, aniu rui na Galilee tat bam mak sini, katuang gaychamv tei aniu Bible khou how the. Kata experience swmei, kalat ta lat rana lwmloumei khou tei aniu, kamei rui na aniu rui ta cham mak ni the. He walk with us. Aniu rui taanv khou tei, kala sa kumna, kamei rui na thei mak rui salou kamei guay tei fulfill sw the. Aniu khang intercede sw bam e na sa e. Aniu khang advocate swna sw bam e na sa e. Kumna kham mak khou, 2 Thessalonians chapter 1 verse 7, 8 khou ta thu, kha lu suanmei kum, Khrista khou lwmloumei guay ta thu gay the na lana ta puni the ki, lwmlou makmei guay ta ni dandi tii puni, punishment tii puni twmei tei hylou the. 2 Thessalonians 1:7, 8 khou ta nganlou du puni, rana puni the. Asei aniu AC makna chaengmei thu ram mak khe. Mei kuam ta thow experience loumei naina cho aniu. Aniu Delhi kaidai khou chaengmei ganv khou mei mit sini hei di chaeng bammei ganv khou, hei tu mata khatna khang de. Aniu khang season nai, winter, summer, spring nai. Mei kuam ta Kaipouc Khrista ta experience makmei guay, laazihmei guay, kamei ta cham bammei ta nang ta nai na kareina bammei guay thu chaeng baihmei mak khe, nzianmei guay. Sei aniu resurrection tuang tingmik khou guangna bammei khou thow kummei thay tang makmei nai bam khwan e the. Bumaengh rui na tan talou diu. Khatni aniu thay tangmei guay ni, gay hianmei tuang disciple, gay hianmei tuang, gay bu kumei tuang lwmloumeipui, lwmloumeipu swna aniu lung khou twmei kariamei tuang the. Resurrection twmei thu chu tangmei tuang pary di the. Just we are observing twna khat nuh e. Aniu tingmik pum, tingkum pum, mi tuang gay taanv tei, nang tuang taanv luan thaymei tei nang thay tang the twna kalungmei tuang makna bammei tu thu, nang tuang character, nang tuang katu define sw ni. Thuanc ku the. Jesus walk with us. Nang tat bam tini, ai dungc bam tini, kamei tat tatna bam e. Mei tuang chaeng pum ta kiu nang aniu gay taanv tat bam cho? Sa Resurrection Sunday khou guanglou bammei guay khou Ravguangc rui na suaihiamlou diu. Thei kum khang suang sa kum, asei kum ni kathan ta gut tuang panty khou, Mary Magdalene, Mary kanei ariumei kum, kanei rui chuloumei tei kanei rui kuloumei tuang makna, neihlana pak ta rana dinc kamei tuang nature, mei tuang lungning tei aniu meic guayna khou nai khou ta kariamei tuang the. Kala sa kan the, aniu linglaklou mak khang, ai swna tu evangelist swna tang ngam mak ge, ai swna tu tapatna missionary swna tang ngam mak ge, atuang taanv thu ai khou taanv bam the. In what way you can participate? In what way you can involve in the mission? Taloumei guay rui na tuang gaymei sw ni the. Kaipouc Khrista theihmei ta ngam rana ringcthaulou kummei, paap khou akhaeng rana rana ringcthau kummeipu, aniu neihlana sei thuanc ku bam tuang the. Resurrection tuang suaihiam gaymei, lwm gaymei tei meic guay khou nai lana, aniu kai han lana, siamlou towmei tuang panty swna lungc bam khou twmei, guanglou bammei guay khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou lungna siamloumei sw di tho, thuanc ku the. Aniu tuang lulung latsa, taanc ruimei khou kachang chakna ringcthau dat kanmei Kaipouc Jisu Khrista tuang latdanv guay piuna lukmei nunc sw di kho. Aniu tuang pastor ta daina thuanc ku the, the Resurrection Sunday tuang message ta kamei rui na tichuina tiilou the. Aniu chulou thaylou kanmei guay hei, chulou thayloumei na ramh aniu tuang panty khou piuna lukmei nunc sw kho twna kumna kariak dat pi tuang e. Kumna mi hu khou tei Bible pahmeipu, pou, paanmei lan, paanmei rui na ni scripture ta pasuina palou kan the, karuh khou ni kumna ruh rui suaihiam tiiloumei sw diu. Hei zaeng rui nangniw tatna zat kapumna ta aziap aziap kasiamh o. Kaniw ta Pu, Nac, Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou o. Ai rui nangniw khou tiilou kanmei latdanv guay tei piu khang kaniw khou nchamlou o. Kumna zauclo, kandih zuk luaimei nganv ai nangniw ta kaganv kathuic bam duang bam puni. Mi tuang Bible verse ruina aniu khang kaluaina assurance tiilou dana hapta sansan hei zangzalou datna sw pu di. Kumna tau hei tithaymei ganv naina bam e, information department zu biak thangc ruina tithaylou twna gay nimei tuang guay ta kaganv guangloulou pu tho. Tithaymei ganv khou summer camp biak thangc rui kaluai dana khou ding tumei bam the, summer camp namei twmei thu. Kumna summer camp hei ni kanungc last Sunday ni salou kan the, sei hei Resurrection Sunday khou aniu kailuang thangc, thow kummei kailuang thu kum group khou ni, WhatsApp group khou ni how e, sei Esther tuang ganv khou neilana lu swanna rammei thei, tu gay chang gaymei tumei aniu ni tu puni sei hei. Hei tuang church luai pat rap puni thei, special swna aniu rui orders lou kummei puat tei guang ma bam the. Church luai pat kan the, thei thangc table kanei kathumh padeih dungc puni. Hei tei tu gay hakmei Delhi khou tu tow zat zat nangmei tuang special tuang guakzan kang gaymei nai bam the. Hei tei meic guaynamei laa suina laalou tho. Kumna limited sw e, kummei tiki thu meic guaynamei adjust swna zanzina sw puni de. Hei zaeng khou kaman tei, just 300 na de. Hei tei minimum the. Hei tei hianmei kam ta thu welcome sw bam e. Summer camp ta zianloumei swna lungning daina tiilou punimei khatni, sangkuan punimei guay ta kumna reyna khat thuanc ku pi tuang the. Kumna kaneimei khou, aniu laa bi ganv khou meic zanna le, contact number ni thu kum salou kham pu, thandau nangniw ta ni, aniu tuang record khou louna bam ni e. Hei zaeng khou ruina aniu tuang contact and then zatna tei salou samei kum tithaylou nu pi tuang the. Kaneimei khou aniu resource person tuang lam tei na kanungc kumna minna aniu tuang pastor team le twna kaina kaphianmei ganv khou resource person hei nailou the, sorry, phanglou the, aniu phu tow the, kumna kakhang tei ticket ni kaklou kan the, ticket ni book swluailou the. Up down khang kaneimei khang na aniu hei summer camp hei kaganv na guang twmei thu ready sw khina bam the, kumna chamdanv luaina bam the, kumna tat nimei aniu members nunc guay, taw khwangmei lungc khou kan sen nunc thu, twmei san thu thay tang ta mak ni, or ram the thay tang kaganv ga de hei tw bam twni aniu kaganv mak khe, zaeng khou aniu seat hei limited sw puni de, samei khou thu kaniw kabam tei dai the dai de, kummei ki aniu rana occupy sw nuhmei zaeng khou ruina guaynamei alert sw mailou tho samei kum kaluai kanei tining thau ta pi tuang the. And then mi tang khou, hei service luai kani thei aniu se Bible study hei nai dat puni, kum sa kaluai dat pi tuang the. Kumna registration sw nimei guay tei katummeina taw meic bu hei April luai dat ni the, May, June date 15 to 20. Aniu 15 nungc zingbangc e aniu ta thau puni the, hei zaeng khou aniu kaganv hei mak khe. Hei zaeng khou registration swlou nimei, kum the payment ti nimei tei ni, installment basis khou tiilou nuh de twni salou kan tuang the, hei tei sei meicpui bu khou singnei tiilou tho, sing padeih ni e, registration hei, hei zaeng khou na singnei tiilouna mathangc bu khou singnei tiilou dana aniu kumna mpeyna ta suina ta khou samei kumna kalialou dat pi tuang the, thuanc ku the. Tau hei mata khatna kha kaganv la ni e, reyliangmei khou pulpit ministry ta thuanc kumei dauh e, kalam thu, akhang ni kumhmei tuang ganv tiiloumei khang ta thuanc ku the twmei kumna abiak drop saloumei tuang the. Kaneimei khou asei tuang service khou participate swloumei kathuicna ta thuanc kumei dauhmei tuang e. Aniu ha kandih tuang liantimei ramh ge tui thei show off khang ramh nga kummei cho ki thu Ravguangc tuang simrui sw bam tuang e twna aniu laalou lana sei tuang service khou kadam lan chamlou kanmei guayna ta ni kumna thuanc kumei dauhmei tuang e. Specially guangna bammei congregation nangniw guayna ta thuanc ku e, kalam thu congregation guang tanglou tipui zaeng khou na mi tuang service hei mapung phana suaihiamlou tangmei tuang service sw kei tuang the twmei ta kumna salou dat kaluaimei tuang the. Kumlana asei guangna bammei kumna aniu chaengmeina tina ryanramei bam khwan sini next Sunday ni kumhmei tuang suaihiam tuang khang ganv aniu meic guayna laatow tamei sw kho, kumna meic guayna guang ta kho twmei ta kumna abiak luni salou dat pi tuang the. Kumna ta thu aniu piang patmei lu ta kumna kaganv laalou kho, worship team kang kaganv tiilou dat the. Kumna kaniw ruina kaganv na guang laalou kan e tui thei, aniu tuang nimloumei tuang ravsuai ta aniu tuang pastor ruina kumna guang laalou datmei sw kho de tho. Meic guayna, aniu guayna Ravguangc ta thuanc kuna dingthauna swan chamlou kho. Hymdaih nang khang e ringcthau datmeipu, Lusing 200. damcloumei, pat punimei, pat kanmei, patna bammei, pat punimei tei thayna bammei ringhmei Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Nang tuang program hei aniu kakhatlou bi ganv khou aniu kakhan tang ngam mak ge. Ki aniu thay nuh khang nang ruina aniu khou gyan gaymei ningting gaymei tiilou the. Sei nang ruina theihmei ta ngamlouna ringcthau datmei tuang tingmik the twna aniu observe sw bam the. Aniu thu nthanmei tuang lat Bible khou pa towmei khou tana aniu lwmlouna aniu taanv bam the. Aniu pupouc ganv khou nang tuang sibuak John khatni Peter kaniw rui, Mary khatni baihbaihmei rui nang ta how lana lwmlou kan e. Jisu aniu lu hymei khou ruina Bible khou how the, lwmsi da ri tho, ping da ri tho. Ai hei ramh guayna ngamlouna ringcthau dat the, aniu nganglou the, thuanc ku the. Aniu ni Jerusalem ta tang lana, Galilee ta tang lana tat bam khang mak khe. Nang ta ariumei nungc kiu, nang ta laatow nungc kiu, nang ta experience swmei nungc kiu, aniu khang ni Jerusalem, Galilee di the twmei aniu laalou the. Thuanc ku the Khrista Jisu. Nang ram gay khou tei nganglouna, nang rui lwmmei guay, nang khou lwmloumei guay ta laa khang guang dat punimei khou tei aniu nganglouna bam puni the. Aniu khou kaimei kumei mpeyna nai puni de. Dingtim ngam khang pumtan tiilou tho, kazaeng tu nang sa rou the, ping da ri thu. Ai nangniw rui taduang bam the. Tiki kandih ram khou lungmei sang khou thu kaimei kumei khou thu nai bam puni the. Khou ta khaeng ngam khang pum nang pumtan tiilou bam e. Nang tuang Bumaengh Nthanmei ramlou bammei khou thuanc kumei tuang the. Asei tuang service hei khap khou luaimei na nang rui khalou the. Aniu rui salou kanmei, salou kanmei, kalumlou kanmei tuang ravsuai guay hei nang rui laalou nuhmei tuang sw diu tho. Taw thumei tuang bam galouna kai hanna kani the. Zaenglaimei tuang ganv khou ruina alau thiam thau khou naumei, pibamei, khrumei pat nuhmei tuang azuh nai the, pat ni pat bam the. Nang rui meic guayna ta lam rui na tigaylou pu, siamlou pu. Hapta sansanmei khou kataanv taanv bai ta bam puni. Office khou na bammei officer guay rui, nurse, doctor guay rui hospital tana bammei, chamna guay, dinhpouc dinhpei guay rui school tana bammei, kathayna bammei chamna guay, business swna bammei, gari thowna bammei, pui guay rui na na thiammei zaucna bammei katuang tuang taanv bai ta bam puni. Gin chara ta nimei, gin guang nimei azuh nai bam nuh e. Meic guayna nang guay nang khan pu tho. Guang damei tuang Sunday kadaw guay ta dam san, meic guayna nang guay pu o. Hei guay hei taw ta pan ni khou, nang zan than zan khou huayney pi tuang the. Kaipouc Jisu Khrista zanc hymdaihmei sw diu o. Amen.